Malikim a Gindok kiton in Paite program in a ngai ding. All India Radio Churachandpur, FM megahertz 101.4 a kipan ahi. Tuni, October ni 15, 2020, nitak dak 5 leh kim a gin toh kiton in Paite program pat ahita, ngaikhetute na vek un nitak pha. Tuni takin Pathian phatna la Agape Male Voice, Nengkhochin Thang leh a lawmte akipan i ngaikhe ding. Tun a masapen dingin Toupa Nasemtu chih la siam taka sak uh i ngaikhe ding. Ka tangtawn lei khen lamdang hi ka ngai nge. Nitengin sual thuneihna in a hon sual zel. Hiai ka lei taksa chau in va zel mahleh, keimah a om Tuamang Khristen in muanna. Tua mi a tung ngei lou, ka sate khopi a zong, hiai lei gam ahi lou hi. En chiangin tua mun nuam tu i mu ngei ding hi. Aw tua mun lei khen lamdang hi ka tun hun chiang, van in a dai nawn lou in tangtu angsung nuam a, nopna bukim leh pahna dai ngei lou in, nuam takin nop tawp lau lou in leng ta ni. Tua ni a tung ngei lou, ka sate khopi a zong, hiai lei gam ahi lou hi. En chiangin tua mun nuam tu i mu ngei ding hi. Hiai khovel mangbat buainate a om nawn lou. Nang chichi gual ngaite leh ka lenna mun ding uh. Kei sabuang mai leh suan ding neilou mahleng, hon tantu hon itna in a hon en gige. Tua ni a tung ngei lou, ka sate khopi a zong, hiai lei gam ahi lou hi. En chiangin tua mun nuam tu i mu ngei ding hi. Ka tangtawn lei khen lamdang hi ka ngai nge. Nitengin sual thuneihnate in a hon sual zel. Hiai ka lei taksa chau in va zel mahleh, keimah a om Tuamang Khristen in muanna. Tua ni a tung ngei lou, ka sate khopi a zong, hiai lei gam ahi lou hi. En chiangin lam gam hi ka tun hun chiang. Van inn a dai nawn lou in Tantu ang sung nuam a, nopna bukim leh pahna dai ngei lou in, nuam takin noptawp lau lou in i leng ta di. Ni a tum ngei lou, taksate khopi a zaw, hiai lei gam ahi lou hi, ken chiangin tua mun nuam tu i mu ngei ding hi. Hiai khovel mangbang buainate a om nawn lou. Nam chichi bual ngaite leh ka lenna mun ding uh. Kei sa buang mai leh suan ding neilou mahleng, hon tantu'n hon itna in a hon en gige. Tua ni a tum ngei lou, taksate khopi a zaw, hiai lei gam ahi lou hi, ken chiangin tua mun nuam tu i mu ngei ding hi. Eh, nou nupa, zingkal bel taka koi a hoh dek na hi ua leh? Biakin hoh dek hi ve ung aw. Bang Pathian be dek na hi ua leh? Khelhna ngaihdamna ngen dia hoh dek ka hi uh. Pathian biak chu baihlam tak ahi a maw, hilele tetanus khong kikap a sisan khong test na bawl kha ta uh hia? HIV, syphilis chihte khong test na kibawl uh hia leh? Bangziak a HIV kitest mawk di ka hi ua? Nou radio leh TV khong a sorkar te'n a puante uh za kha ngeilou maw? Naupaite'n a lou theilou a thum vei bek damdawi in a na kitest ding uh ahi a, huai banah HIV leh syphilis test hiaite leng pel lou a na test ngeingei ding uh ei ve. Kare Nu Vung, bangziak a test di kei ta ua HIV? Kou innkuan HIV positive kuamah ka om sam ua. Nou gel HIV ka vei kei uh chih na kithei chian ua hia oi? Hilou in chin maw, nou gel na kiten ma un HIV na test kha uh hia chi ka hi zaw. Huai tuh ana kitest kha hetlou mah kei ve ua. Huai voi ka gengen, HIV positive ka hi, ka hi kei chih kitest a theihtheih ding ahi a, huai chiangin naupai chih na kitheih phetphet chiang un HIV na test pah ding uh. Banghiam chia a nu'n HIV hon vei khak zenzen a leh ART na pat pah di uh ahi aw. A nu a pate'n a HIV ana vei kha le uh leh naupang hong piang ding tuh HIV akipan in a na humbit zou di uh. Huaiziakin nupi naupai peuhmahte'n a HIV test bawl ngeingei ding ahi. Pathian biak chih khong zaw chiklai peuh leh hih thei ahi. Tuni mai in HIV test ka va bawlsak pah ding ua. Koi a ka va test sak ding ua leh? Aw, aw, va kuan pah un la, va kitest sak pah un aw. RIMS, JNIMS banah Manipur a om District Hospital damdawi inn khat peuh ah leh Community Health Center banah Primary Health Center ahihkeileh ki-etsakna nai penpen private hita hen aw, government hospital hitaleh khat peuh ah chiklai peuh ah kitest theih gige ahi aw. Huchi ahihleh tuni mahmah in ka va kitest suk pah di uh aw Nu Vung. Aw leh, va kitest sak pah ua, huai chiang a kou khua ah leh Health and Nutrition ni ding zing chiang ahi a, nang leh hong hoh teitei inla, a dangdang kuakuate hiam leh hon zawn khawm in aw. Aw leh Nu Vung, zing chiangin kong hoh ngeingei di uh aw. Huai maw, noute'n a HIV AIDS toh kisai chiang tak a na theih nop uleh hiai toll free number 1097 ah chiklai peuh a Meitei pau, Sap pau leh Vai pau a kan chet theih gige ahi aw. Kipahhuai mahmah e Nu Vung. Toll free number kha bel gen thak mah di leh Nu Vung. Aw leh, hi e zenzen. Toll free number kha maw, 1097 ei kha aw. Aw leh. Agape Male Voice te akipanin Pathian phatna la, Aw na tuailai mite in, nite in chih la i ngaizom ding. Lungngaihna leh mangbangna-te sun zing hon bawm a, natnate leh gentheihna leh mi thupite, leipan lun zou a. Hi zong lei a zuau gingtute, genthei mahleh zong, Jesu kiang a nuamsa ta ding. Ka ngai ngei e Toupa, ka ngai ngei e. Lei a zaw nuam ni a om theilou. Lungngai leh mangbang, gentheinate zong, Honpa na kiang a ka bei ta ding. Aw Tou Jesu, nong pai hun ding bangmah ka ngei e. Genthei tate, ngakla ung e, na gam hon bawlsa. Na gam bang bang hon tun chiangin, hiai lei ngailou in. Tangtawn in nuam in i leng ta ding. Ka ngai ngei e Toupa, ka ngai ngei e. Lei a zaw nuam ni a om theilou. Lungngai leh mangbang, gentheinate zong, Honpa na kiang a ka bei ta ding. Ka ngai ngei e Toupa, ka ngai ngei e. Lei a zaw nuam ni a om theilou. Lungngai leh mangbang, gentheinate zong, Honpa na kiang a ngai ngei e. Miten bangtan na hia hon thuse lou ding ua, a lak ua chiamtehna ka hi nangawn a. A hon taksan lou lailai ding uh. I tung ua Toupa a kipah leh, huai gam ah a hon kit ding hi. Huai gam khuaizu leh lawitui a luanna mun ah. Toupan chi ka thu mang loute hi in ka gawt ding a. A gam ua kialna leh keuna ka tun ding. Ka thu zui miten nuamsa ding uh. I tung ua Toupa a kipah leh, huai gam ah a hon kit ding hi. Huai gam khuaizu leh lawitui a luanna mun ah. Toupa tunga hel kei phot leng Toupa i kiang ua om. I tak kei un amau i an ding uhi. Toupa'n a hon ompih zel ding hi. I tung ua Toupa a kipak leh, huai gam ah a hon pi ding hi. Huai gam khuaizu leh dawitui a luanna mun ah. I miten bang tan na hia, hon nusia lou ding ua. A lak ua chiamtehna ka hi nangawn a, a hon taksan lou lailai ding uh. I tung ua Toupa a kipak leh, huai gam ah a hon pi ding hi. Huai gam khuaizu leh dawitui a luanna mun ah. Toupa'n chi ka tu mang loute hi in ka gawt ding a, a gam ua kialna leh keuna ka tun ding. Ka thu zui miten nuamsa ding uh. I tung ua Toupa a kipak leh, huai gam ah a hon pi ding hi. Huai gam khuaizu leh dawitui a luanna mun ah. Toupa tunga hel kei phot leng, Toupa i kiang ua om. I tak kei un amau i an ding uhi. Toupa'n a hon ompih zel ding hi. I tung ua Toupa a kipak leh, huai gam ah a hon pi ding hi. Huai gam khuaizu leh dawitui a luanna mun ah. Huai gam khuaizu leh dawitui a luanna mun ah. Leitung ginna, gentheinate toh, kum sawt tuabang hing ding lai lunggel mawng e. Hon gum Toupa aw, Satan kol panin, nga ka lim nuai lungmuang sawl bang ei sak aw. Hallelujah, nuam zen sinte tua ni hong tung leh, kipa in ka ngakngak ka Toupa hilou maw. Hatsiatbeh un gosente leh githangaite toh, zona late sa ziazia ding thangvan tual nuam ah. Ginna-te bei ding, tawldamna mun ah, natna leh sihna om nawnlouhna mun ah, hon gum Toupa toh, houlung kum khawng ding. Ka deih tengteng ding hi tua gam huapi ah. Hallelujah, nuam zen sinte tua ni hong tung leh, hi lou maw. Pathian semte i hmangaihte toh, zohna late sa ziahziah ding thangvan tual nuam a. Ken ngak la sing e, phan nuam tuan hi di, van mi siangthoute toh ka kol khawm hun di, hih leitung ka nun tak sung hi zaw dia, sam bang zal na kul sing sam na hi zaw dia. Hallelujah, nuam zen singte tua ni hong tung leh, hi mipa in ka ngakngak ka Toupa hi lou maw. Hatsiate, va semte leh i thangaihte toh, zohna late sa ziahziah ding thangvan tual nuam a. Gimnate bei ni, tawldamna mun a, natna leh sihna om nawn louhna mun a, hon gum Toupa toh, houlung kum khawm hi. Phat i tengteng ding hi tua kham khuapi a. Hallelujah, nuam zen singte tua ni hong tung leh, hi mipa in ka ngakngak ka Toupa hi lou maw. Hatsiate, va semte leh i thangaihte toh, zohna late sa ziahziah ding thangvan tual nuam a. Ken ngak la sing e, phan nuam tuan hi di, van mi siangthoute toh ka kol khawm hun di, hih leitung ka nun tak sung hi zaw dia, sam bang zal na kul sing pan ahi zaw dia. Hallelujah, nuam zen singte tua ni hong tung leh, hi mipa in ka ngakngak ka Toupa hi lou maw. Hatsiate, va semte leh i thangaihte toh, zohna late sa ziahziah ding thangvan tual nuam a. Miten bangtan na hia hon duh se lou ding ua, a lak ua chiamtehna ka hi nangawn a, a hon taksan lou lailai ding uh. I tung ua Toupa a kipak leh, huai gam ah hon pi ding hi. Huai gam khuaizu leh nawitui a luanna mun ah. Toupan chi ka thu mang loute hi in ka gawt ding a, a gam ua kialna leh keuna ka tun ding. Ka thu zui miten nuamsa ding uh. I tung ua Toupa a kipak leh, huai gam ah hon pi ding hi. Agape Male Voice te akipan Pathian phatna la i ngaihkhiak theih uh hiai tan ahi. All India Radio Churachandpur, zingchiang zingkal in Latualleng Songpu Hangsing leh TG Lianval te akipan i ngaikhe ding. Tu nitak dak 6 gin toh kiton in i hun a bei ta mun chi a, Paite program ngaikhete na vek un om nuam leh mangpha.